Por medio de un press conference que llama al alcalde Celso Lobregat esta tarde, ya contestaré con las mga palabras del concejal del Distrito 2 Romel Agan, que ha publicado un periódico local este día. Na mencionó artículo si Agan ya dale el mensaje con el alcalde para mandar hablar verdad, ripinti y pidi perdón. En esta llamada de Agan ya ve después, el alegado mga black propaganda que taasa si Lobregat por medio de atacar con el mga de oposición personal durante la campaña del Team Pinoy. Ya llama pa si Agan con el alcalde como el master of black propaganda. Contestación de Lobregat aquí amo. Agan to mayor, tell the truth, repent, and ask for forgiveness. Okay? Tabla la he visto ya con el master of black propaganda in Zamboanga politics. He is now referring to, again, my quoting newspaper articles and showing videos of news reports. That is not black propaganda. If I read what is in the newspaper, that is not black propaganda. Todo del cosa le tacaba hablar verdad, donde incluye él con el asunto del SBCPD, donde a favor daw antes alcalde Vitaliano Agan. Además, ya retratamiento otra vez al alcalde con la actuación del mga de oposición de procurar vender con el Zamboanga. Hasta el llamada de Agan con el antes congresista de Zamboanga del Norte, Romeo Jalosjos, como un Prince Charming. What is entices? Entices is more than just an invitation. Daw tiene cosa taman paon. You entice somebody. Now, cosa tabla el artículo. El amigo pa de Hill, él escribe. Si Jimmy Villaflores. Cosa habla? Former and incumbent elected officials of the city, mostly belonging to the opposition, last week expressed willingness to coalesce with the group of Zamboanga del Norte political kingpin, former Congressman Romeo Nonong Jalosjos, should he decide to throw his hat in the political arena 2000, in Zamboanga City 2013. A day after Jalosjos' birthday, last November 24, held at the famous Dakak Beach Resort, which he owns, the group of local officials led by three incumbent councilors, Romel Agan, Cesar Jawo Jimenez, and Melchor Ray Sadain. Na mismo artículo na periódico, ya mencionó otra vez si Agan el dying declaration del antes concejal Henry de Leon, que tabla por saulando con él manda acusa con el antes alcalde Vit Agan el mga Lobregat, donde antes este muri tenía que arrepentir este con su actuación y a darle un carta con la familia Agan. Con este, ya se lang de menos si Lobregat. En este cambiahan palabra de Lobregat pati de Agan, esperanzao calentamiento hasta próxima ya el venedero elección. Si quien el sale victorioso por fin, el sabía lang na Mayo 13. Theodore Angeles Arquiza, Dateline Zamboanga.